6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Ауылдағылар осы жерден аулақ жүріңдер деп еді. Қорықпа, көреміз де қайтамыз. Жәнібек, қара! Қанай, қайтайықшы. Өліктерді бір көрмей қайтпаймын. Қынышты жер екен. Анау не бәле? Қайда? Орман менің інімді алып кетті. Оны құтқарыңдаршы. Жер кезінде келген сияқтымыз. Қорқпа, балақай. Ініңді аман алып қаламыз. Не естідің, Тарлан? Арттарынан қалмайық. Тарған! Тыныш жатыңдар деп айта салмадың ба? Баланы шығаратындай жоспары ойластырайық. Мыналар тастан да жаман екен. Шашыраса да шабуылдайды. Баланы босата бер. Мен осы жақтан ұстап тұрам. Мен осындамын. Артур! Баланы алдым. Шығайық. Кетуге болмайды. Бұлардан құтылмасақ.
Олар халықтың мазасын қайта-қайта алатын болады. Өлімге өмір, яғни тіршілік қана қарсы тұралар. Енді бәледен аулақ жүр. Рақмет сіздерге. Анау ғажайып дәндерді қайдан алып жүрсің, ә? Бір әжейден алғам. Гүл өсіргенді ұнатамын.